Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Kali-euq lafkhoer bawle zale-eu jeq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 2 Gawrliqtu deuvma 8 deuvzaq 9 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr-anr siqnya luf-eu mae. Aqyawf smrmuiq muiq-eu khawf, nawmaf-euq gharduq irshaqzaq pyeufle-euq mae. Aqyawf irshaq shaqle-euq baqdanae, nawmaf smrmuiq muiqlar-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, irshaq shaq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq maqngeur nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Teubaqda mirnae, nawr irshaq shaq-eu garkawv-anr maqya hageuf-a. Irshaq shaq-eu jeq-aq, Kali-euq lafkhoer aqdui nae za-euq jeqbir hawr-eu Miqyaer-euq saevdzeuf-anr nae maqtsaq-a. Sanqpaq Yeqsur aqdui smrmuiq bimuiq-eu gharduq, aqyawf irshaq shaqdan-euq nga laer yaerbof-eu lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae. Khoer aqjeq-eu gharduq nga laer aernar-aq, nawr smrmuiq bimuiq-eu gharduq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq aqdui nae gui-euq yaerbof uqdzan mae. Saflar paw smrmuiq muiq-eu gar aermawf-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur saflar paw irshaq maqshaq haw-aq. Aermawf-eu jeq-aq, mawrlar-eu pyurshuir myawqganq paw mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf kakhof-eu pawnae aqyawf-euq pyeuf-eu yawqjeq navluf byaerdzae yaf-euq mae. Khoer-aq, aqdui pyurshuir paw smrmuiq bimuiq-awr bibaw bizale-eu gharduq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiqghaq nav heulof-aer aer-eu dur, Miqyaer-aq aqyawf-euq zaqdeuq-anr smrmuiq muiqni maqjanr naeq mawf-a. Aerkhawf, yaerdawq-eu lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-euq lafkhoer nawr-aq Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq mae. Yawqjeq navluf nawq-eu pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf tiqghaq nav heudeuq-anr maqhageuf-a. Nawr maqhageuf-eu lawkhawf, irshaq shaq-eu jeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-a laer maqya ngaeq-a. Miqyaer guiqlanq-aq, bawle zale-eu jeq keuvle-eu mae. Laeqhmq-eu jeq hawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq keuvle-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq pyeuf-eu muiqdui dui-awr huiqdui dui-eu jeq-anr dzardziv dziv-awq. Kali-euq lafkhoer aqdui-euq pyeuf-eu smrmuiq muiq-eu jeq, yawshawr saflar pawnae ghaqkhaer Pawrluv Erpersu deuvma 3 deuvzaq 8 lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Kali-euq lafkhoer anr-eu maqpov mawr jircoerni sanr-eu guiqlanq deuq aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr nae dawqmaeq bimaeq ir-eu gharduq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr nae tiqjeq jeq-eu ghaq pyeuf-eu ngaq-anr guiqlanq yawdzanr khoer bifnaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq smrmuiq muiq-eu jeq-aq, maqpov mawr jircoerni sanr-awr, li-eu maqbaw-aer maqgui jircoer-a. Heu-aq, aqdui-anr yur ir laer kurtaq-euq smrmuiq muiq-eu jeq mae. Khoer-aq, Miqyaer mirkhanq-anr nae oe-euq jeq pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav jawr-eu smrmuiq smrbaw navmaqtser gurjeq-eu mae. Nymq-mr Kali-euq lafkhoer nawq-eu pyeufmae. Teubaqda mirnae, nawr nymr-eu jeq-anr taqnoeq keuv, taqngaeq keuv. Miqyaer-euq lafkhoer nawq-eu pyeuf-eu jeqbir-anr noeqkeuv-awr nae yawdaef daef-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar Kali-euq lafkhoer tiqjeq nae-iq maqsheu caev nya-eu pyurshuir myawqganq jav ma laer ngaeq-awq. Yawqjeq navluf ngaq-eu pyeufma. Ngar-aq byankuf-eu lafkhoer yawdaef daef-awr, guiqlanq dawq-eu gharduq ngar ghawqmyani bifnaeq nya-eu ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Kali-euq lafkhoer tiqjeq nae-iq maqsheu caev nya-eu pyurshuir myawqganq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq Miqyaer-euq byankuf-eu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. hawr-eu ngamaf guiqlanq-eu dawq bi gaqdoe-ir-eu gharduq ghaq zataq-euq ma. Ngamaf nymr-eu jeq-anr maq hageuf ni, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq byan duidui-eu guiqlanq zataq-euq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, irsaq saq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur nga laer, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer byacaevni mawrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-euq lafkhoer aqdui nae zataq-euq jeqbir hawr-eu guiqlanq khoer-aq, maqpov mawr jircoer ni sanr duidui-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui aqmyanluf Kali-euq lafkhoer anr-eu aqdui-euq jeqbir, aqdui-euq guiqlanq-anr hawtsov taq-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maq hageuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.